koumor mein ducmon óiye dé NLD gormentor lidar zibá Aung San Suu Kyi asé buçí, ibá óiye dé Rohingya koumor ek lombor ducmon, junisaidor girós. Zibá president Tenjo hoó de né, Tenjo dui lomboror girós. Tin lombor Min Aung Hlaing tará. Tóile kiccú Rohingya koumor activist ókkole sabut loi, dolil loi, Arjentinar kuthor mazé kes goijjé, mokoddima goijjé, endilla ICJ mazé goijjé. Arkan 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Añárar Rohingyar murubbi ókkol, añárar Rohingya báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya fura Rohingya koumor miyóntu pablik hísabe, pablik anni loiyóre kissú añára muhájer kemor babote hálotore dhikiyóre mocuwara dibolla házir óiyi báiyain. Onora añárar murubbi ókkol, añárar pablik báiyain ókkol, añárar yut ókkol, beggúne fúnibo buli acá gorír. Azi óiye dé 21 tarík Agost mac. Toóu murubbi ókkol, añár mocuwara óibo dé honnán en hoilé, hás gorí añára muhájer kemor mazé fañssúa murubbi tuillé 8-9 bosór baade, toóu yíanor uore boóut dóilla abas ókkol uçédde fúnir. Share gorí do, beci zorurotor video. E fañssúa murubbi Rohingya koumor muhájer kemor mazé cánti aníbolla, Rohingya koumoré cánti loi Arkanor mazé wafes dibolla, aijja 8-9 bosór baade ki nam buli hoó, murubbi ín de asé, kemor de asé, thókke muloiyóre, barolla Rohingyar thókke muloiyóre, ki nam buli hoó, banaiyé buli hoói, duniyar miyóntu hoói aiyédde yíano dikír. Ar murubbir fañssúar namó dhikelar goijjé dé yíano dikír. Toi e hammán hone goijjé, ki kemor bútotti goijjé, ki kemor baáttu Rohingya koumor activist ókkol tin lombor decór mazé giyé goi dé, añárar Bormatti Bangali Lumiyó hoóiyoré Bormar temporary fásut dóriyoré Rohingya zatottí Bangali Lumiyór mazé farái fásut loi tin lombor decót zaiyoré Rohingyar namor uore organization ókkol kúliyoré Rohingya koumolla ham goré hoódde activist íne fúsong goríyoré fañs zonoré tuillé dé né, náki kemor, muhájer kemor bútotti tuillé dé? Toi yíanoré sabut dolil tuaiyóre sailé, añára ziín de asé activist ókkol baár decór mazé asé, Rohingya koumolla becá-becí 2011 lóti fati banaiyóre ham goríyoré Rohingya koumor hókoré loi di faijjé, Rohingya koumor ki nam buli hoó, maa bóinainoré Mok Bormar zulumottu, junisaidottú basai loi faijjé. E murubbi hín fúsong goríyoré kemor mazé aijja 8 bosór baade kemor mazé eduggún Rohingyare mari féli, haçi féli, lussán ói, etodin baade asé fañssúa murubbi baiccé buli hoói fúinni. E murubbi ín kiyólla baiccé? Etodin kiyólla no basé? Yíanoré pablik anni loiyóre báfa sinta gorí sailé, murubbi ókkolór abas loiyóre, murubbi ókkolór mocuwara loiyóre, baáttu dedde ítarar mocuwara loi báfa sinta gorí sailé, ín hodún tarár motolob adde moksudolla e murubbi ín banaiyé malla hén hoibolla mone hoó. Ek lomboror mazé kemor mazé taráttu beggúnoré átot lon. Ki nam buli hoó, aijja 8 bosór foijjonto añára Rohingya hotár mazé háñttua mariyóre furimma súda mari féillé. Etodin ham yían no goré. Aijja kiyólla aiyóre gorér? Yíanor fisóttu ki asé? Ar 500 murubbi ziín tuillé, iín ki 12 lak Rohingya koumor mazi asé, héd mazi asé, sáid mazi asé, ulama fui asé, yut asé, murubbi asé, nojuwan maa boinain ókkol asé, itarar andáre mocora loiyóre ham goríbo dé? Náki baad tin lombor decót zaiyóre Rohingya koumoré 2011 lóti fathi banaiyóre, añára Rohingya koumoré IDP kemottu beggún zar zar farat taré taré di faijjé, añára Rohingya koumoré zase ki nam buro beggún loiyóre Rohingya thair amsa diyóre Arkanor mazé gosái dibo. Añára Rohingya koumoré Mog Bormar ki nam buro ho, zuni cárettu basai faijjé dé, e Rohingya koumor borbadi activist hoó dé, itarar hotár bútore e fañszon solibó. Yíanoré beca beci dor lager. Ki miyóntu zaiyóre ki koumolla bála óibo, ki miyóntu zaiyóre koumolla ki luksan óibo. Iín pablik hísabe didde bái mocora. Kiyólla añára e Rohingya hísabe añárattú hók asé, otoriti asé. Añára honókiyór nam dóri nohoóir, añára ki nam buro ho pablik anni loiyóre ziyán suke dikír yían hoóiddi. Añára pablik báiyain ókkolóre hoóiddi. Kiyólla añárattú húciyar ówa foribó. Zar baforé bore kuñrí háiye dheñe dhikile dhora. Kilip ekká lamba óileyo, ekkán kilipor mazé fúrai dir báiyain, onorá bála gorí fúinno. Tóile murubbi ókkol, añárar báiyain ókkol, ziín baáre murubbi ókkol asé, ítara hoódde ki? Hoóde Arkanor mazé manúic hoóde wafesi gorá foribó. E hotá de gom maredde iín aijja 2011 lóti aijja foijjonto, 2012 mazé IDP kemot góille de, íntu de uggúa manúic aijjó nizor farat adde nizor góror mazé manúic iíne foóñsai di no fare. Tóile 2017 mazé 10-12 lak Rohingya Musolman ar arekkán decór mazé sára loiyé de, entú foijjonto, aijjó foijjonto uggúa Musolman, Rohingya Musolmanoré loiyóre Arkanor mazé foóñsai no fare. Ítara tái tái Mogoré muhábbot goré, Mog Bormar dalal kuwala, tái tái Mog loi gom ói zaibói, Mog bagi loi gom ói zaibói, tái tái de asé ki nam buro ho, Borma loi gom ói zaibói. Yá ki loi gom óiye onorá dehór, yá age bore Cék Hasina bicí hóraf accíl. Ehón Daktor Muhammod Yunus bore tarár híra ói giyói, tarálla modú ói giyói. Accá, thík asé. Tóile murubbi ókkole hoódde hotár uore uzon ki asé? Ítara hoódde kemor mazé bicí boro kamiyab goijjé. Macállah, 500 murubbi tulí faijjé. 500 murubbi tuillé de yían de bála hotá, añára yíanoré welcome gorí, añára honó attack gorí de no pablik hísabe. Lekin onorá ki mossúllo goijjó de yían en hoitó sailé, añára pablikor demand óibo de ki, Agost 25. Aijja 21 tarík, baki 25 tarík Agostor mazé Rohingya koumor 2017, 2016 ferecanir din kemor mazé falon goríbo. Ibár mazé ziín de asé, ki nam bore hoó, kemor mazé 25 tarík Agostor din añárar Bangladecór raza, añárar murubbi Daktor Muhammod Yunus ó pawang óibo. Tóile 500 murubbi yó pawang óibo. Tóile de asé ki nam bore hoó, zibá uggúa Rohingya koumor raza, zibá uggúa Rohingya koumor murubbi, zibá uggúa Rohingya koumor amir, fura duniyat óite asé de Rohingya óite, Arkanor bútore óite, kemot asé de ére bútore óite, 95 percent fosón goré de, muhábbot goré de Abu Ammar Jununi sáb, foóila cúrur mazé híbare ki nam bore hoó, iri di félaibolla bori. Rohingya koumor razare iri di félaibolla bori. E fañszon murubbi ziín tuillé, iínottú Daktor Muhammod Yunus añárar murubbi sáb aibó de Bangladecór raza. Fura 12 lak Rohingya koumottú abas tulíyore, abas tulíyore, ki nam bore, añárar Abu Ammar Jununire iri dibolla boriyore tónsu gora foribó añárar Daktor Muhammod Yunusottú. Yían añára pablik hísabe ek lombóror dhimán. Dui lombóror dhimán óiye dé, ki nam bóli hoó, repatriation, wapesi mamala. Alhamdulillah, onorá añárar murubbi ókkole hoódde fúnir, UN Assemblyr mazé boirók asé, Qataror mazé boirók asé, folana zagar mazé boirók asé, folana zagar mazé boirók asé. Alhamdulillah, foóila bar Rohingya koumolla endilla boirók ókkol ór buri hoó, murubbi ókkole hoói aiyér. Yíanor uore añára welcome gorír, yíanor uore añára Allar cúkuriya baade onoráre yó cúkuriya gorír. Lekin Abu Ammar Jununi sábore hámaha eri dibolla onoráttu beggúnottú miliyóre tónsu gorá foribó. Zodi eri dibolla tónsu zodi nogoró dé óile, onorá keéngorí Rohingya koumor hók loiba? Mukót zoban loi Rohingya koumor hók fane? Ciçí likíyore Rohingya koumor hók fane? Boóiyoré mocora gorí Rohingya koumor hók fane? Mari moriyóre Rohingya koumor hók luwa foribó. Toh mari mori, mari edde mori hók loibolla onorá murubbi ókkolor zobanottú zodi onorá zodi pablikore zodi fúañti loiyóre, bukot loiyóre, añárar murubbi Daktor Muhammod Yunus sábore zodi nohó dé óile, onorá lidar hísabe, ki nam bóle, fañszon lidar hísabe onoráre barálla Rohingya kemottu honókiye nomanibó. Yían dahá zar. Yían añára pablik hísabe dilor bútottu sukór nozoror mazé dahá zar. Ar dese ki nam bóle hoó, baáre zin activist kualar, murubbi kualar, ínoreyó nomanibó. Hámaha añárar Amir sáb zibá Abu Ammar Jununi sáb asé, ibáye ki goijjé dé onoráre? Onorá baáre asé dé activistore ki goijjé? Alor gus no mare toh. Onorá hánnak niducí manúic uggúare onorá hondila hondila plan goríyore ki goijjó no goró Allaye dekké. E murubbi ibáre, Amir sáb, Abu Ammar Jununi sábore hámaha niyalai dibolla onoráttu hoó foribó. Yar baade arekkán mocora, yían becá bicí dor lager, pablik anni loiyóre mocora yían diya zar. Añárar baáre activist ziín dese 2011 lóti party baniyóre Rohingyalla ham gorér buli hoór. Tin lombor decór mazé zaiyóre Rohingyar nam di di NGO banai banaiyóre tará Rohingyalla ham gorér. Aijja foijjonto, 2012 lóti aijja foijjonto ekká Rohingyar ham tará kamiyab gorí faijjé dé nái. Zero manúic ói baade hoboror bútore zaiyóre ekkuwa de faní tuda foóñiccé goi. Zero manúicor mazé borokot foóñiccé goi. Ehón foijjonto, aijja foijjonto tará ekkán Rohingya koumore bála ham goríyore faida gorí di faijjé dé, endilla honó ekkán sabut adde dolil uda nái. Yían añára pablikor torfóttu onoráre tomra gorír. Yar baade ki nam bóle añárar ek murubbi ókkolor hotátti añára báñsuri nohoóir, ar bar attack gorí buli hoiba. Rohingya koumor main ducmon óiye dé NLD governmentor leader zibá Aung San Suu Kyi asé buçí, ibá óiye dé Rohingya koumor ek lombor ducmon, genocideor girós. Zibá president Tenjo hoó de né, Tenjo dui lomboror girós. Tin lombor Min Aung Hlaing tará. Tóile kiccú Rohingya koumor activist ókkole sabut loi, dolil loi, Argentinar kuthor mazé kes goijjé, mokoddima goijjé, endilla ICJ mazé goijjé, endilla bout zagar mazé goijjé. Tóile añára eçé social media mazé fúnir, añára dekír. Argentinar kuthottu Aung San Suu Kyi híbare dese dóribolla warrant thok goijjé, íba só aró 20-25 zonoré dóribolla warrant thok goijjé, statement niyalai diyé Argentinar adalotottú. Fura Rohingya kúci óiye, alhamdulillah. Eddin noóile eddin ki nodóri táibo né? Óito fare íba mori zaibói, morar mazé yó eçé íbar dese hoboror bútore fáñci dibó diri, Rohingyar fáñci. Eddur asé diri. Tóile murubbi ókkol, báiyain ókkol, dor lage de hotá óiye de honnán hoilé, Ziín baáre activist goródde asé, 2011 lóti tin lombor decót zaiyóre fati banai roiyé. Iín óiye de ki nam buli hoó, Daw Aung San Suu Kyi dalal ókkol. Ki hoiyé de? 2011 lóti fati banaiyóre zedún ki nam buli hoó, tin lombor decór mazé Rohingya koumor namor mazé rejistar gorí gorí uggúa uggúa fati banaiyé. Iín beggún ziín Rohingyalla ham gorér buli hoór, iín beggún Daw Aung San Suu Kyi r dalal ókkol, tabbe ókkol. Ítara atikká golotor mazé Aung San Suu Kyi re ki nam buli hoó, Argentina kuthottu ki nam buli hoó, ítara de asé mamala tuillé de, eçé íballa de asé dóribolla buliyóre buijjá só, buri só, warrant goijjé. Tóile ítara NUG dalal ó. Tóile NUG ítarar uore bicí guccá ói giyói, bicí naras ói giyói. Tuáñra añárar endila NUG de asé murubbi Rengunor mazé Min Aung Hlaing e ziyólot golai raikké, buri adde buijjá. Tuáñra keéngorí óre de asé, ki nam buli hoó, aijja ofadar no, ofadari kutta boni, ar ba ducconi gorí óre keéngorí warrant goijjó buli hoói, e Rohingya koumor 2011 lóti fati banaiyé de, tin lombor decór mazé Rohingya koumolla activist adde ham gorér hoódde, iínor uore NUG r murubbi ókkol, CRPH r murubbi ókkol, NLA r murubbi ókkol beca beci naras ói giyói. Naras ki mane, iínor janor uore de hótara asé. Tóile ítara beca beci kucíc goijjé Argentinar kuthottu ukiloré hoiyóre, e buijjá adde burire de asé, warrant goijjé de yíanoré pay goríbolla ítara beca beci kucíc goijjé. Ítara kucíc kamiyab no. Te ehón buzá foredde, e ki nam buli hoó, Rohingya koumor activist ziín baáre asé, iíne fañs zonoré tuillé de né, náki iínor fúañti NUG asé, náki iínor fúañti Mog bagi asé, tinúa miliyóre policy gorí honó e fañs zonoré tuillé né. Tuliyóre fañs zonottí ar bad de asé 12 lak Rohingyaye bút diyóre tuillé de iín 2017 mazé genocide háiye de, ki nam buli hoó, Rohingya ókkol, genocide hái aiccé de Rohingya ókkol. Ítara genocide háiye de tolla buli aijja Argentinar kuthé ítararé dóribolla order bair goijjé de. Tóile zodi 12 lak Rohingyaye zodi fañssúa murubbi tuillé de óile, fañssúa murubbi iíne zodi no Aung San Suu Kyi r honó hosúri nái, buijjá burir duní zonor honó hosúri nái, ítararé ziyán de asé Argentinar kuthé warrant goijjé, yíanottí maf gorá zouk, en hoiyóre honó ítara afil goríbolla buli, e baáre asé de activist ókkole honó e plan ibá loiyóre honó, ki nam buli hoó, fañs zon murubbi iín tuillé né. Endila zodi fañs zon murubbiye zodi Daw Aung San Suu Kyi r ki nam buli hoó, maf gorí dibolla Argentinar kuthottu zodi fañssúa murubbi tuillé de, iíne zodi baáror activist or hotá dóriyóre, onora zodi 12 lak Rohingya koumoré, 40 lak Rohingya koumoré zodi fañs zone dúha do, Allaye onoráre maf no goríbo, fañssúa murubbi hoó de iínoré. Allaye honódin onoráre maf no goríbo. Ekkán. Yar baade yó añáráttu arekkán sintar hóbor asé. Ehón ki hoódde? Min Aung Hlaing e hoódde 12 lak Rohingyattu 1,80,000 loi zaibó de. 1,80,000 iín honnún loi zaibó de? Iín Min Aung Hlaing e list honnún goijjé de? Ziín NVC dóijje, White Card ottu ziín NVC dóijje, iín loi zaibó de 1,80,000. Baki Rohingyar hálot ki óibo? Hétolla Rohingyattu mari mori Arkanor mazé 12 lak iín beggún wafes loi za foribó. Rohingya koumor nojuwan ókkol moribólla toiyar. Rohingyar activist baáre asé de, ítara de ducconi gorí mori zargói. Étolla buli óre de asé, onora ducconi ar no goijjó, Allar waste, onora de asé ki nam buli hoó, Allar waste, ki nam buli hoó, añára zibá mari mori loibolla buli, Rohingyar de asé youth ókkol Arkanor bútore ki nam buli hoó, cóhid ói zargói, mukabala gorér kafer ókkol loi, ibáre onora beggúne miliyóre bol do, bol diyóre 1,80,000 no, 30 lak, 40 lak Rohingya ziín baáre asé, beggún Arkanor mazé foóñsai diya foribó. Buzí faijjó né? Arekkán mamala asé, 1,80,000 iín Min Aung Hlaing e loi zai baade duniyai uggúa thiañ dibó. Thiañ ibá honó ozon goríba né? Thiañ ibá ozon goríbolla honó cokkor ibá gorón né? Fañssúa murubbi kiyólla banaiyó de? Fañssúa murubbiye har order loiyóre ham goríbo de? Ehón baáttu hás gorí añára DG sábe hoódde ki, DG sáb, añárar mastor Thuan King, mastor dese Neseleng, añárar MP Shwe Maung, añárar mastor Nurus Salam murubbi sáb, iín beggúne mili zuliyóre fañs zonoré tuillé de hoór. Fañs zonoré tuillé hoilé ze tará aiyóre tuillé, tará aiyóre kemon hókumot goríbolla gorér, to baki 12 lak asé de iín ki ziro maner niki? Yíanoré dor lager. Étolla bóli añára baár decór mazé asé de iínottú kemon mazé mocora dóna, zimma loi, ar bar añára fañs zon tuillí de, eén tuillí de, eén hoiyóre de asé doilla bodoilla koumor bútore fítena fosad gólai dódde endilla dekír, yíanor mazé social mediar mazé beca beci ulla cida hotábattára ókkol soler, beca beci mamala ókkol soler, beca beci hotábattára ókkol soler. Ei yíanolla bóli mocora pablik hísabe yían diyí bái yían golot solot óile onora main no goríbo bóli acá gorír. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.